Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун тӧро Якшур-Бӧдья но Завьял ёросъёсы вуылӥз, быдэстэм ужъёсын тодматскиз но выль ужпумъёсты шараяз. Каръёсын но ёросъёсын жуг-жагез люкан площадкаосты дасян азьланьтӥське. Сарапулын ар пумозь 30 интыос дасяны кулэ. Быръёнъёс матэкто. 17-тӥ куарусёнэ Кияса ёросын куарасьтонъя 22 участокъёс усьтӥськозы. Туннэ шаерамы аспӧртэм марафон ялэмын. Со «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кылдэмез дырысен 30 ар тырмонлы сӥземын. Ар пумозь Якшур-Бӧдья ёросысь Ӵошкыт, Пушкари но Выжоюл гуртъёсын сотовой герӟетъя вышкаос пуксёзы, нош 2022-тӥ арын Маякын. Со сярысь вераз Элькун тӧро ёросын улӥсьёсын пумиськылыкуз. Якшур-Бӧдья ёросын ужакуз Александр Бречалов Мукшиысь школае пыраз. Дышетсконни туннэ удмурт кылэз пиналъёсты пыӵатонъя ёросын валтӥсь площадка луэ. Школаын арлы быдэ элькун инлыкен калык творчествоя «Питран» фестиваль ортче. Мийым татын «Большой ремонт» программая выльдӥськонъёс ортчизы. Завьял ёросысь Италмас школаын но, кытчы вуылӥз Элькун тӧро, «Большой ремонт» программая спортзалзы тупатъямын. Нош ӝоген школьникъёс Галина Кулакова нимо выль стадионын бызьылозы. Объектын коньывуон пумын ужъёс быдэсмозы ини. Та пуктӥськон ёросысь кӧня ке пӧлысь одӥгез. Азьпалан выль школаос усьтӥськозы. В следующем году сдаём Пычанки и Гул, но мы понимаем, что нужна школа в Хохряках и в других населённых пунктах. И здесь я считаю, что у нас хорошие перспективы. Несмотря на то, что мы уже суммарно вот сейчас сдадим ещё объекты, построим 12 детских садов, но ещё нужны детские сады, вот 1380 примерно очередь в детские сады. И тоже понимаем, как и когда это делать. Александр Бречалов нимысьтыз пусйиз Завьял ёросысь сюресъёсты лэсьтон-тупатъянэз. Туэ 1 миллиард манетлэсь трос уксё висъямын вал та удысэ. Сомында коньдон элькунамы одӥг ёрослы но ӧз висъяськы на. Та дыре элькунамы выльдыны кулэ школаосын списокъёс кылдыто. 22 учреждениос уж кагазъёссэс эскерыны ыстӥзы ини. Это капитальные ремонты, это комплексные ремонты. Кроме этого, будет в тех школах, которые входят в программу капитального ремонта, новая мебель, оборудование, повышение квалификации педагогов и обеспечение полностью всего, что касается безопасности. Школаосты выльдонъя программа 2026-тӥ арозь ужалоз. Чакламъёсъя, рос-прос тупатъямез туннэ шаерысьтымы 40-лэсь трос дышетон учреждениос кулэ каро. Туэ ар пумозь Удмуртие 110 школа автобусъёс вуозы. Автобусъёсты транспортсэс воштыны куриськон келям ёросъёс басьтозы. Дышетонъя министерство ивортэмъя, нырысьсэ 110 куриськонъёс пӧлысь ваньмыз санэ басьтэмын. Кӧняез ке автобусъёс вуизы ини, али соос Ижкарын сыло. Школа автобусъёсты уже кутон дыр 10 ар лыдъяське, но соос нуналысь нуналэ уже кутӥсько бере, трослы ӝог быро. Ижкарын автомашинаез газон вылэ кельтэм понна кыл кутоно уз луы. Улӥсьёслэн куремзыя, 13-тӥ куарусёнысен штрафъёслы нош ик мораторий ялэмын. Водительёс машинаоссэс кизем гуждор вылэ 2022-тӥ арысь 1-тӥ оштолэзёзь пуктылыны быгатозы на. Но со понна трос квартирая коркаосын улӥсьёс асьсэ котыразы ик парковкаос радъян пумысен сюлмаськоно луозы. Собере иворез кар администрацие келяно. Сотэк машинаез газон вылэ келлян, благоустройствоя куронъёсты тӥян учыр лыдъяськоз но водительёсты административной кыл кутон улэ кыскылозы. Элькунысь каръёсын но ёросъёсын жуг-жагез люкан площадкаосты дасян азьланьтӥське. Туэ 300 пала выль интыос кылдыны кулэ, Сарапулын ар пумозь 30. Со понна карлы элькун коньдэтысь 5 миллион манет уксё висъязы. Площадкаослы интыосын кивалтӥсьёс карын улӥсьёсын ӵош быръё. Соос калык мынон-ветлон сюресъёслы матын луыны кулэ. Та дыре унояз поселениосын жуг-жагез нырысь доразы люкало, собере юри чаклам дыре нимысьтыз висъям интыосы потто. Сыӵе сигнально нимаськись амалысь быдэсак потон понна элькунамы 4000 пала площадкаос кылдытоно на. На эти цели, по нашим подсчётам, потребуется порядка 200 миллионов рублей. И с учётом того, что уже в этом году правительством Удмуртской Республики выделено 30 миллионов рублей, в следующем году планируется 46 миллионов рублей, то есть эту потребность мы в течение ближайших 5 лет закроем. Со бӧрсьы Сильёез нимаз карыса бичанэз рос-прос радъялозы. 2030-тӥ арлы со уж 100 процентозь вуттэмын луыны кулэ. Прописказыя быръёнъёсы пыриськыны быгатӥсьтэм муртъёслы куриськон гожтон йылпумъяськиз. Нош 15-тӥ куарусёнысен бюллетеньёсты интыосы ваёзы, 16-тӥ куарусёнысен школаосы интыям участокъёсты дасяны кутскозы. Нош 17-тӥ куарусёнэ быръёнъёслэн нырысетӥ нуналзы. Соос арнянуналозь кыстӥськозы. Кияса ёросын 22 участокъёс радъяло. Быръёнъёслэн валтӥсь ужкагазъёссы, бюллетеньёс, ёросъёсы кылем арняе вуттэмын ини. Кияса ёросын соос сейфе интыямын. Порядка Госдума 16 тысяч доведено до нам на район. Вот, и порядка 14 тысяч по местным выборам. Распределение будет 15 сентября, выдавать уже будем по участковым избирательным комиссиям. Быръёнъёсын катрадлыкез чаклан но соосты кышкыттэмлыко карон куара сётонлэн валтӥсез луо. Со понна котькуд участокын видеокамераос пыр эскерон мыноз, полициын ужасьёс чаклалозы. Нош коронавируслэсь утиськон понна быръисьёслы маскаос но перчаткаос дасямын. Собере избиркомлэн ёзчиосызлы но нимысьтыз дӥсь чакламын. Туала быръёнъёсы аслэсьтыз куронъёссэ пыртэ коронавируслэн вӧлмонэз. Соин ик быръёнъёсъя ӧрилэн ёзчиосыз тани тазьы дӥсяськемын луыны кулэ. Одно ик одӥг пол кутӥськись халат, перчаткиос, маска. Но тани тӥни таӵе экран нимо арбери. Озьы Кияса ёросысь быръёнъёсъя вань 22 участокъёсы ваньмыз та келямын ини. Озьы ик радъямын быръисьёсын списокъёс. Удьяди муниципал кылдытэтын со 700 котыр адямиос. Ужаськом ми али пока сельской администрациын, так как избирательный участок милям школаын, а школаын мынэ учебный процесс. И 16 числоысен ми уже кутском ӝыт интымес интыяны участковый избирательный комиссимес, чтоб милям выбормы мед ортчоз умой шуыса, 17-е, 18-е, 19-тӥ сентября. Удмурт арняысен куд-ог школаосын пиналъёс уз дышетске. Соослы дырзэс ортчытыны дышетонъя элькун министерствоен пӧртэм амалъёс ӵекто: яке дистанционно дышетскыны, яке спортъя но лулчеберетъя ужрадъёсы пыриськыны. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Элькунамы арбуз, дыня, киви будэто. Со сярысь туннэ Удмуртстатын ивортӥзы. Та нуналъёсы гурт возёсъя микропереписьлэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Таӵе лыдъян-гожъян вить арлы одӥг пол радъяське. Со пыр тодыны луэ, кин кыӵе будос будэтэ, кыӵе пудо-животъёсты вордэ. Гудырикошконэ переписчикъёс гуртъёсысь нимаз хозяйствоостӥ, возёсъёстӥ, сад-бакчаостӥ ортчизы. Та дыре соослэсь люкам материалъёссэс радъяло. Вся та статистическая информация, которая получена вот в период микросельхозпереписи, она, конечно, будет служить основой или базой для расчётов вот экономических наших служб в республике, ну и в стране тоже. И в последующем понятно, что вот эти все выкладки, они лягут на стол законодателям с тем, чтобы принимать программы. Удмуртстатын иворто: лыдъян-гожъянлэн нырысетӥ йылпумъянъёсыз шуркынмон толэзе радъямын луозы. Элькунысь вань ёросъёстӥ но каръёсты огазеялоз «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн куншетэз флагез. Ассоциацилэн кылдэмез дырысен 30 ар тырмонлы сӥзьыса туннэ шаерамы аспӧртэм марафон ялэмын. Кызьы со ортчоз, тодӥз Светлана Пикулева. Быдэс шаермес котыртыса, «Удмурт Кенешлэн» куншетэз сое аспӧртэм ӟыгыртэтаз пыртоз. Сыӵе валтӥсь малпанэз ялэм марафонлэн. Флаг нимысьтыз тупатэм радлыкъя котькуд ёросэ но каре вуылоз. Котькудаз сое пумитаса, пӧртэм ужрадъёс, пумиськонъёс радъяськылозы. Котькуд ёросын мед шӧдозы асьсэлэсь кужымзэс, мед возьматыны быгатозы, кыӵе удмуртъёс чебересь, даноесь шуыса, ведь данъяськымонэсь. И чапак котькуд ёрос ачиз малпалоз кыӵе ке но ужрадъёс пыр, кызьы возьматыны гуртын улӥсь калыкъёслы, городын улӥсь калыкъёслы сыӵе огазеяськон вань шуыса, кытчы лыктыны луэ, кытын ужаны луэ, кытын тыршыны луэ удмурт калык понна. Марафонэз мытыны дан сётэмын Ижкарысь Октябрь ёрослы. Туннэ куншет отчы вуиз ни. Ёросын со кӧня ке ужрадъёсы вуылоз. Одӥгез — ёрос тӧро дорын сӥё-дано приём. Отчы ӧтемын луозы ёрос кенешысь азьвыл ужамъёс, шуом, Ижкарысь но быдэс республикаысьтымы дано адямиос, тодмо муртъёс, малы ке шуоно милям ёросамы правлениын кырӟаны, шуом, 12 тодосъя докторъёс гинэ уло но ужало, со ласянь гинэ ми тунсыко. 17-тӥ куарусёнэ куншетэз «Кизили» журналлэн кылдэмез дырысен 35 ар тырмонлы сӥзем ужрадэ поттозы. Отысен ик со шоркарысь Индустрия ёрослы сётэмын луоз. Удмурт адямилэсь данъяськон шумпотон мылкыдъёссэ бугыртэм сяна, та марафон сое азьланез сярысь но малпаськытыны кулэ. Перепись вал 32 арын, по-моему, вылэм, шуом ини. Соку Удмуртиын 56 процент удмуртъёс уло вылэм. Кытчы пыриллям соос. Ӵем калыклэн лыдыз ӧжытгес, со уже лябгес луэ. Медаз озьы лу. Асьме, шуом, асьме республикаын учком, асьме удмурт шаерамы, а лыдмы быриз ке, сэре кужыммы но быроз. Туэ калыкез лыдъян-гожъян шаерамы коньывуонлэн шорысеныз кутскоз. Соку Удмурт Кенешлэн куншетэзлэн марафонэз азьланьтӥськоз на. Радъясьёс оско, со юрттоз удмурт адямилы аслэсьтыз удмурт луэмзэ юнгес шӧдыны. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». МЧС-лэн «Созвездие мужества» фестивалез улсын тылпу кысысьёс пӧлын устооссэ быръёзы. Россия конкурслэн финалэз ортчоз. Удмуртилэсь данзэ утьыны отчы Ижкарысь 3 номеро пожарно-спасательной частьысь Владимир Никитин но Эграысь Руслан Павлов мынозы. Ӵошатсконъёс кӧня ке люкетъёслэсь луозы. Нырысетӥяз тодон-валанъёсты эскерозы, кыкетӥ но куинетӥ люкетъёсаз пӧртэм могӟетъёсты ортчозы. Трос лыдӟиськыны кулэ, трос тодыны кулэ, трос ужаны кулэ. Физический подготовка кык нуналаз тӥни уже со мынам нормально должен. Али тани дасяськом, рос-прос, туж ӵаляк, но качественно весь ваньзэ лэсьтыны быгатом шуыса. До 12 мест отын 12 адями отобраться кариськемын из России. Конечно, умой луысал, если мон вормысал, пиналъёс но вуыло уг ай. Трос спортсменъёс, конечно, тӥни. Интересно, интересно но луоз. Адӟом, Москвае ветлэммы но вал ай, адӟом ини. Я, мед пӧрмоз. Ярам, мед пӧрмоз вал. Удмуртиысь егитъёс Крымын ортчем «Таврида-Арт» фестивальын ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны куинь грант утӥзы. Грантъёслэн огъя быдӟалазы 1 миллион манетлэсь трос луиз. Озьы коньдонэн юрттэт басьтӥзы Полина Шубанова йӧскалык крезьгуръя «Эктон» диджей-школа усьтыны, Екатерина Гончарова «Живая музыка» арт-мастерской кылдытыны но Михаил Лужбин атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонлы но техника удысын творчествоез азинтыны чаклам «Герой неба» ӵектосэзлы. Туннэ Удмуртиын мушкасьлэн нуналыз. Гурт удысын тыршисьёслэн со тужгес егитэз ӧнер нуналзы. 14-тӥ куарусён элькунамы мушкасьлэн нуналыз шуыса законэн юнматэмын кылем арын шуркынмон толэзе гинэ. Туннэ асьме шаерысь муш вордӥсьёслэн реестразы 4200 мушкасьёс пыртэмын. Соослэн огло 48 сюрс муш семьяоссы лыдъясько. Ӟеч выжы уськытон ужен элькунысь 10 пасекаосын выро, нош тужгес бадӟымез муш бакча Каракулино ёросысь Чигенда гуртын. Отын 333 муш семьяоссы. 300 семья вордо Можга ёросысь Комак гуртын. Гурт возёсъя элькун министерство туннэ удмурт чечылэсь но муш вордӥсьёслэсь нимзэс вӧлмытон бордын тырше. Озьы Удмуртиысь чечыез асьме дорын гинэ ӧвӧл, мукет кунъёсын но вузаны луонлык усьтӥське. Туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.